utilizado un avión, está dentro de transportes. Y yo quiero que hagáis un programa que al pulsarle a la bandera verde, el avión vaya corriendo por aquí, despegue y vuelva a aterrizar. Vamos a ver cómo funciona. ¿Veis? El avión está aquí, empieza a correr, despega hacia arriba y luego vuelve a aterrizar en diagonal. Y se queda mirando otra vez para allá. Vale, pues necesito que hagáis ese programa y la semana que viene lo corregimos.